Cette émission vous est présentée par Jubilee Insurance. Claudette, pou ou malad lagorz, enn ti problem lagorz, ou pran zis enn Maxilase trwa fwa par zour, 15 ml Biocalyptol aswar ek de kwiyer Rinatio Prométhazine. Mo sir ou pou korek. Si li pa bon mem, tray enpe Strepsils. Bonzour, mo ti anvi kone si to ena enn ti kopin oubien enn ti kopinn. Alor, ofet, enn zafer mo bizin dir ou, interesan, ofet, vremem la, mo ena enn dimoun. E so nom, gete so nom, Bel Zafer. Ayayay, Claudette, apel sa gagn mang. Hey, kafe pou kas koz isi la la? Degaze, ena emergency la, degaze vit! Mo pare. Zot rapel sa epizod la? Me zordi, inn ariv ler pou nou kone ki ena dan sa lasal la. Ena enn boug ki pe perdi disan, ki pe ariv li? Ouh, ah, mo problem sansib, Michel. Ya, ou kapav fer lakriyaz ou. Ya, pare sa vit, vit, sa loperasion. Vit, vit, vit. Eh, ou, misie Disan! Mo pa kapav, parski mo fek fer enn poz de verni. Rien à voir avec vous, monsieur. Mo ti pou tous ou, me la, mo fek met verni la, mo pa kapav. Omwin dimoun reaktif. Eh, ki ou pe fer? So blesi ankor fre, setadir si nou gagn so lebra la, mo sir nou kapav rekoup li sa. Wi. Eh, dapre mwa, mo diagnostik, so blesi ankor fre. Mo ena enn mision pou zot de la la. Rann mwa enn servis, al rod boug la so lebra, si kapav rekoup sa pli vit ki posib. Ayo, me mo extra kontan, ti kouk kasiet, mwa, depi mo ti piti, mo zwe sa. Eh, sa, chasse au trésor. Non, ti kouk kasiet. Non, chasse au trésor, parski si ti kouk kasiet, ou ti pou kont ziska 10, e bann-la zame ti pou sorti, ou pa ti pou trouv li, sa. Me non, mo paran toultan ti zwe kouk kasiet avek mwa. Zot kone mo orfelinn, mwa. Toultan zot telman zwe kouk kasiet avek mwa ki mo nepli retrouv zot apre. Ale, nou koumans konte. Enn, de, trwa, kat. 80, 81. Ah, konn konte. Rezon. Ouh! Qu'est-ce que c'est? Bonsoir, ça va? Ofet, mo'nn perdi mo lebra. Vous avez perdu votre lebra? Mais même votre lebra, il n'a pas eu envie de mettre cette chemise-là. Eh ben, je la comprends, hein. Enfin, allez, revenez tout à l'heure. 99, 100. J'arrive. Regarde, regarde, enn ti taxi, bel. Dokter? Mersi. Bon. Misie, dir mwa enn zafer. Kan dernie fwa ou'nn trouv ou lebra? Hey, hey! Mwa ki poz kestion osi, pa ou! Misie, dernie fwa, kan ou finn trouv ou lebra? Sa, mo pe dir. Be ofet, mo ti pe get televizion. Be aster kan mo ti pe get televizion, be fim la pa ti zoli. Be aster kan fim la pa ti zoli, dokter, be mo... Wi, lerla apre ki arive, ou finn sanz senn, apre ki arive? Wi, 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 ofet, mo madam ti rod get Fatma. Fatma, ayo, Bondie, ayo, la pou konn zistwar so poupou, so kala, so tati, mamou, so tou la. Raj! Kot twa? Raj! To vinn kasiet dan lopital? Ah non, la, non. Hey! Reponn kontrol akote! Kontrol? To vinn akote si mo rant Fatma Goul kan mem, Raj! Goul? Fatma Goul? Krwar mwa, Raj. Krwar mwa. To pa anvi sa ariv ankor. Non, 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 la. To pa anvi. Me Remote control? Me to serye tou? Tou sa build-up la, so lebra ti deryer so ledo, man. Mari sa. Be ki ti ena lor X-ray la, alor? Hey, me mank enn dimoun la. Ayla. Abdullah.